Ia tom·aniko dilenggipa, tom·ani padot, ia somaina, pilakna skangba, Nokgipa Isolko mitelna gita kusi ong·chenga. An·chingko salgimikni bako, an·seng baljoke rakkianina, aro ia cholko on·anina, Nokgipa Isolko mitelna gita kusi ong·chenga. Mandera·ako man·na kragipa, Resubelpara Block Trinamool Congress Committee-ni President, Vice President, dingtang dingtang gadango dangdike on·enggipa party-ni dilgiparang, ka·rimskarang, chadambe dolni ka·rimskarang, ma·gipa dolni ka·rimskarang, polling station-ni President, Secretary, village level-ni President, Secretary, pilak party-o dangdike on·enggipa party-na ka·sae party worker-rang, party-na ka·sae dangdike on·enggipa party worker-rang, mandera·ako man·na kragipa mongsongpite da·alo ia tom·bimongaona sokbagipa Rongkaminchi polling station-ni pilak ka·sara angni ma·gipa pagiparang, angni jongada noabirang, angni ma·a noarang, angni ma·de ma·jongrang, wangaparang, mamadarang, President, Secretary, Sordar, nokma, mondolio dangdike on·enggipa pilak iano sokbagipa na·simang sakantinan namgipa salamko on·na kusi ong·chenga. Mitela na·simang an·tangtangni somaiko, gamchatgipa somaiko re·bae iano ia tom·aniona ku·mongna gita, bakrimna gita sokbaanina anga na·simang sakantikon mitelna gita kusi ong·chenga. Kemako bi·na ska, da·alo election ong·eming, dingtang dingtang candidate-rang, gipin gipin candidate, gipin gipin dolrang re·baeming, ia songni manderangko gitchiatengjok, da·aloba na·simang indita somaina sengsona gita nangjok. Chingni somai donchora da·sion donachim. Haida chingna cholko on·na sikjakon, somaiko on·na sikjakon. Indaken rute agane roangjokne kna man·enga anga. Jeba ong·bo anga bang·gijasan aganangaigen. Bang·gija somaiko ra·eming, na·simangming ku·mongna sikenga da·alo anga election-ni bidingo. Maina ia Rongkaminchiara, ia Rongrong constituency-o man·jaeming, haida saobarangde da·alsa nikchengenggen angkode. Saobarangde da·alsa nikchengenggenmo? Ang bimingkoba man·jaenggen nakode. Angkode Rinaldo Sangma mingane. Rinaldo K Sangma minga. Angade daramo okil ka·achim, daramni. Ia issue okil ka·achim. Inimani okilni kamko da·o dontongenga dikdiksana. Manderangni didianiko man·e ia Rongrong a·ja, Rongrong a·jara na·song man·pajajok. Dakemingde, ia Rongrong a·jani MDC ong·enga da·ode. MDC ong·enga. Da·o na·songna, Rongrongni manderangna, Resubelparani manderangna, Resubelparani aganenga na·songkoba man·chapaha. Ia Rongkaminchikoba aro Soinangkoba. An·chingni Resubelparana nambate kam ka·na, apalbate dangdike on·na gita da·alo anga ia re·baenggipa MLA election-o susaaniko dakpaenga. Ina maini gimin anga election-na susaenga. Da·alo anga bang·gija na·simangming ku·patie donangna sikpaenga. An·ching pilakan uia. Ia India-o donmangimin niam. Bilsi 5 prak an·chingara, an·chingna niamko tarie, an·chingna kam ka·na gita, namdapaniko ra·bana gita an·chingara, an·chingoniko sioke basee see watatna nanga. Shillongchina. Jedake an·ching MDC election ong·a. MDC election-ara an·ching A·chik jatna niamko tarina, a·king gore jatko ripingna, jatna niamko tarina, MDC-rangko an·ching sioke watata. Jedake Rongrongni manderang angko MDC ong·e sioke watatjok da·alo. Ua apsan daken, an·chingni Resubelparani manderangna kam ka·e on·na. Resubelparani manderangna development-ni bakrangsiko ra·bana, dangdike on·na, ku·rang on·na, an·chingara bilsi 5 prak MLA-ko sioke watata. Apsan daken, an·chingara India a·songna niamko tarina, India a·songni manderangna niamko tarina an·chingara MP-ko sioke watata. District Council-o MDC-rang re·angeming sko dondimeming niamko taria. Aro ia niamko an·ching A·chik jat gimik jarikna nanga. A·chik jatna District Council-o niamko taria. An·ching customary law, jat maiko dakna man·gen, dakna man·jagen, ia niam gimikkon District Council-o taria. Uandaken apsan Meghalaya-o dongenggipa manderangna janggi tanganiko namdapatna, manderangni janggi tangani gadangko ra·doatna, ba Meghalaya a·dokni dingtang dingtang constituency-rangna, dingtang dingtang biaprangna, dingtang dingtang songrangna development-ni bakrangsiko ra·bana gita Dingtang dingtang niamko tarie, scheme-ko ra·gate, manderangna namgniko ra·bana gita Shillongchi re·ange, sko dondome chanchie, uno niamko ra·gate, an·chingni manderangna namgniko ra·baa. Ba neng·nikanikoba ra·baa, namgijagipa dol ong·a une. Apsan daken India a·songoba niamko ra·gatna gita MP-rangko seoke watata an·ching. An·ching kario MP election ong·genok. Uni gimin jatna District Council-o niamko taria, an·ching Meghalaya a·dokna Meghalayao taria, State Assembly-o, a·songna, India a·song gimikna, uachi, Delhi-chi, Lok Sabha, Parliament-o, Rajya Sabha-o taria. Ia bilsi 5 prak, ia manderang jekon an·ching seoke watatgen, ia manderang namgipa manderang ong·ode, namgipa dol ong·ode, an·chingni a·dokni manderangna namgipa niamko tarigen. Namdapaniko man·gen, namgniko man·gen. Indiba, ia jekon an·ching seoke watata, bilsi 5-o, an·chingni pal ku·rang on·na gita, an·chingni pal kam ka·na gita, ia manderang namgijagipa niamko taria ong·ode, an·chingni manderang neng·nikaniko man·gen, sa·dikaniko man·gen, duk mikchi rikgen. Uni gimin an·chingara ia bilsi 5-o jekon an·ching seoke watatgen, iakon an·chingara bilongen gisik a·ning bite chanchina gita nanga. Sako seoke watenga? Ia seoke watatgipa manderang kam ka·ama ka·jawama, ku·rang on·ama on·jawama? Iani forest keni gadangara maia? Ia sena jotna changama changjawama? Ia uchi re·angeming assembly-o chrik a·bokna man·ama man·jawama? An·chingara bilongen gisik a·ning bite chanchina nanggipa kam ong·a iara. Maini gimin ia mandeni kaman an·chingni Resu a·jana, ba dingtang dingtang a·jana, dingtang dingtang constituency-na namgnikoba ra·bana man·a, ba neng·nikaniko ra·bana man·a. Da·alo an·ching da·sio agangimin gita bilsi 5 prak election ong·gipa ong·taiengjok, February-ni 27, ia 27, ia jani 27 tariko an·ching changsachai an·chingara basee watatani somoi ong·taiengjok. Bilsi 5 an·ching niatpilna, bilsi 5 skang election ong·taiaha. Bilsi 5 rikkit ong·ajokona. Bilsi 5 an·ching niatenina, ia bilsi 5 an·ching seoke watataha. Aro seoke watatgipa manderang an·tangtangni dolo ku·mongeming sorkariko rikaha. Ia sorkari niam tariaha. Bilsi 5-na, 2018-oni 2023-ona niamko ra·gataha. An·ching nipilatenina ia niamrangara namgipa niam ong·ama ong·ja? Ba an·chingna neng·nikani niamrangko ra·gatama ra·gatja? Bilsi 5-o an·chingni manderangna namdapaniko man·ama man·jachima? An·ching nipilatenina, an·chingni skigiparang, teacher-rangni duk mikchiko nikjok an·ching. Teacher-rang an·tangtangni dormahako man·na gita 2018-oni 2023-ona an·tangtangni dormaha jekon chatro chatrirangko skie man·a nanggni, iako man·na mangmangba teacher-rang grape re·jomaniko dakna nanga, duk mikchi nika an·ching teacher-rang. An·chingni hospital-o kam ka·gipa doctor-rang, nurses-rang, jerangan an·chingko sanani bananiko dakengachim, ia doctor-rang, nurses-rang an·tangtangni dormahana mangmangba government-ni, sorkarini kosako ja·ku de·aniko dakna nangaha, ku·rang on·na nangaha. An·chingni chadamberang, mongsongbate chadamberang, anga saksa chadambe ong·e da·alo aganenga iako. An·ching chadamberang maidakgipa neng·nikaniko man·ja. An·ching 2018-oni da·al 2023-ona an·chingni chadamberangna maiba namdapaniko man·ahama? Anga da·al saksa chadambe ong·e aganengon, anga Resuna mangmang ku·rang on·jaenga. Garo Hills gimikni chadambeni palo anga ku·rang on·enga. Meghalaya gimikni palo anga ku·rang on·enga da·alo. An·ching chadamberangna maiba namgniko man·ahama? Anga saksa chadambe ong·e da·alo aganatenga. Angni ripengrang bang·a bilongen engineer poraie matchote, doctor-ni degree-ko donge da·alo ba dingtang dingtang masters-na, PhD-na, graduate, PU pass ong·e da·alo kamna senge dongenggiparang donga. Ia Kantolguri, Rongkhaminchi aro ia Soinangjol, Sepangjoljolode poraie skia man·giparang bang·chongmota. Da·alo niate nibo, na·simangni noktangtangon dongenggen, an·tangtangni ripengskarangko niatbo. An·chingni bi·sarang, an·chingni chadamberang ga·brake cha·na sikengaha. Ong·kate cha·na sikengaha, indiba ong·kate cha·na gita chol dongjaenga. Sorkari maiba cholko on·engama, chol on·ama on·jaengama an·ching nipile nina. Poraie skia matchoteba ong·kate cha·na gita man·jaenga. Cholko on·jaenga. Jegitaba poraie skia dal·e dongbo da·alo, ma·gipa pagipani alduako cha·na gita nangkuenga. Maina kam man·jaenga. Je kamna galpaengaba sorkari cholko on·jaenga da·alo. Police-ni katgiparang bang·engen ia Rongkhaminchiba police-ni katgiparang mo. Police-ni katgiparang da·alona kingkingba an·tangtangni jekon 2019-o katachim, physical efficiency test-ko on·achim, Iamang da·alo nikenggipa an·tangtangni janggi tangani cholko dakna gita police-na katpachim, iamangba da·alo nikenggipa kamko man·kujaenga. Ge·e game cha·giparang, an·chingni ge·e game cha·giparangna maiba namdapaniko man·aha bilsi 5-o. An·chingni skigiparang, an·chingna sanani malaniko dakgiparang, an·chingni chadamberang, an·ching ge·e game cha·giparang, an·chingni ma·gipa pagiparang, Garo Hills-ni ma·gipa pagiparang, an·ching A·chik jat. Ia bilsi 5-o an·chingara namdapaniko man·ahama, ma neng·nikaniko man·aha? An·ching nipilna gita nanggen, chanchina gita nanggen. Ka·sara ma·gipa pagiparang, an·ching da·alo chanchina nanggen ine aganengon. Politics-de bilongen raka. Rakchongmota politics. Aro politics-ni gimin golpoengon, politics-de development mangmang ong·ja. Maini gimin politics-an mandeni janggi tanganiko sason ka·a. Mandeni janggi tanganiko politics-chi sason ka·a. Jerangan ia electoral politics-o bak ra·enga, na·simangni MDC ong·e, MLA ong·e seoke watatenga. Iarangan na·simangni janggi tanganiko sason ka·a. Mandeni janggi tanganiko sason ka·a. Uni giminsa MDC-rangko, MLA-rangkora policy makers ine agana, legislators, niamko tarigipa. Ia niamo pangchake an·ching A·chik jat aro Meghalaya a·dokni manderang janggi tangna gita nanggen. Mandeko niamchi kae dona, mandeko niamchi sason ka·a. Uni gimin an·ching name mancha chanchieming seoke watna nanga. Sani kam ka·anio, sani niam tarianio, manderangna namdapaniko man·gen ba manderangko kal·akaniko man·gen? An·ching chanchie kam ka·na nanga. Da·alo an·ching Resubelparani gimin niatenengon gipin gipin dolrang re·baeming jajatanirangko dakanenga. Tol·angenga da·sio anga kna man·enga. Dingtang dingtang tolani kattarangko aganangjokna da·sio. An·chingara nikna gita mikron donga. Knana gita nachil donga. Dangtapna gita jak donga. An·ching Dr. Mukul ni chasango dingtang dingtang development-ni bakrangsiko ra·baaniko nikama nikangjama? Resuo maiko ra·baa ine sing·enga da·alo Dr. Mukulko. Channa gitan man·jaengjok Dr. Mukulni maiko ra·baaha, maiko ra·baja. An·chingna Civil Hospital-ko on·angahachim, an·chingna JNV-ko on·angaha, an·chingna 7 Battalion-ko on·ahachim, an·chingna ITI-ko on·aha, an·chingna Police Quarters, an·chingni Mini Secretariat, an·chingni DC Quarters. Aro bang·chongmota Dr. Mukulni on·angaha. Dr. Mukul maikode on·kuja an·ching Resubelparana? Resubelparako an·chingni North Garo Hills-ni District Headquarters ong·jok. 2012-o district-ni headquarters ong·aha an·ching Resubelparako. Da·alo indakgipa development-ni bakrangsiko ra·baan baksa da·alo jatna warachakjaengama Dr. Mukul? Manderang chingko sing·enga da·alo. Congress-oni maini gimin kata? Congress-oni maini gimin chinga TMC-ona kata? Manderang sing·enga. A·songko jatko warachakna kata, an·chingni chonchongipa jat, ma·mal, toromko warachakna, dakgrikchakna, ku·rang on·chakna gita chinga TMC-ona jatna nanga. Da·alo an·ching Congress-o donga ong·ode, jatko, a·songko warachakna man·genchimma? Indakgipa bilakgipa dol, jean ma·mong sorkariko rikengachim, India gimikni dingtang dingtang a·dokrango sorkariko rikenga. Ia ma·mong sorkari aro dingtang dingtang biapo sorkario rikenggipa dol, BJP dol. Ia BJP dolni sinjetgipa niamrangko warachakna gita, dakgrikchakna gita an·ching man·genchimma, bilakgenchimma an·ching? Jensalo chinga Congress-oni TMC-ona chinga nokkap jata, chinga kusi ong·e dama doke chrok·e an·senge jata ong·ja. Indiba a·songna jatna chanchie, mikkangchi an·chingni dedrang su·drangrangna namgijagipa ong·sigipa salrang sokbajachina inesa chinga da·alo Congress-oni TMC-na jatna gita nanga. Aro da·alo India a·song gimikko nimilwile niato, badia dol BJP-ko bilake dakgrikna gita man·enga? TMC dol. All India Trinamool Congress da·alo bilake ku·rang on·enga, BJP-ni against-o. BJP-ni ra·gatgipa, BJP dolni, BJP sorkarini niam sinjetgiparang ong·a. An·ching gitakgipa minorities-rangna. Minorities-ni aganengon jatni gita, toromni gita, an·ching. Ia niamko warachakna, jegalna chinga da·alo TMC-o napa. Aro TMC-o donge chinga da·alo Nokgipani ka·sachi raken bilaken ku·rang on·na gita man·enga. Dr. Mukul an·chingko matgrik dake jatko warachakenga. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, Da·alo chinga Dr. Mukulming apsan dolo, Dr. Mukulni re·lanio chinga jatna a·songna warachakna gita, a·songna development-ko ra·bana gita, an·ching Reshi Welfare-na namdapa salrangko ra·bana gita, an·chingni chadamberangna, an·chingni skigiparangna, an·chingni doctor nurses-rangna, an·chingni government service-o kam ka·giparangna, an·chingni kangal cha·sienggipa ma·gipa pagiparangna, an·chingni ge game cha·giparangna da·alo niamchi namdapaniko ra·bana gita anga saksa Dr. Mukulming ja·ku de·aniko dakenga. Niamni nokgipa ong·e ambino re·angeming, tebil doke, chrike, a·boke, sia jotachi niamko tarieming, na·simangna namgniko ra·bana anga ja·ku de·aniko dakenga. Na·simang angna cholko on·genma, na·simang angna ku·rang on·na gita? Rongkamenchini ma·gipa pagiparang, chadamberang, na·simang angna cholko on·genma? Na·simang angna cholko on·na sikgenchimode, ia re·baenggipa 27 tariko, na·simangni gamchatgipa vote-ko, gitalgipa noksa, Samsi bibal pul panggnio sudepe angna bilsike watate, na·simangni MLA ong·e, na·simangna kam ka·na gita anga mol·molangna sika. Na·simang donggipa sakprakprakko anga bi·amangna sika da·alo. Na·simangna kam ka·na, na·simangna ku·rang on·na, jatna, a·songna warachakna, angna cholko on·pabo. Anga gisikni gita bilakmiting, bilni gita bilakmiting, na·simangna an·chakna, na·simangna kam ka·na, angna cholko on·bo. An·chingni ku·monganichi, an·chingni bakrimanichi, an·ching Reshi Welfare-na namdapaniko ra·bagen, an·chingni chadamberangna namdapaniko ra·bagen, an·chingni songni nokni manderangna namdapaniko ra·bagen, an·ching Meghalaya a·dokna namdapaniko ra·bagen. Na·simang sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi mitela, kusi ong·a, katchaa na·simangko ino nikna gita man·e, grongna gita man·e, anga bang·e somaiko ra·jajok, sina chake na·simang sengsojok. Unigimin na·simang kamtangtangko dongale, ianona tomna gita ku·mongna re·baanigimin mitela, ku·mongangkuna, kam ka·angkuna. Na·simang sakantikon ia ku·mongani kattarangko agane, angni kan·dikgipa bakramaniko ino dontongna gita kusi ong·a, pilakkon mitela. All India Trinamool Congress tangbangchina, Reshi Welfare-ni manderang tangbangchina, Rongkamenchini manderang tangbangchina, mitela. Rinaldo K Sangma? Rinaldo K Sangma? Rinaldo K Sangma? Dr. Mukul? Dr. Mukul? Dr. Mukul? Trinamool Congress? Trinamool Congress? Trinamool Congress? Mitela, sakantina Isolni patianirang ong·china. Isol obi·na. Rinaldo K Sangma? Rinaldo K Sangma? Rinaldo K Sangma? Dr. Mukul? Dr. Mukul? Dr. Mukul? Trinamool Congress? Trinamool Congress? Trinamool Congress? Mitela, sakantina Isolni patianirang ong·china. Isol obi·na.